وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala ye añáráre zaga yiánor mazé ecár namaz jamator sáte adai goríbolla toufik diyé diya. Allah tabaraka wa taalar beca beci bála niyamot, boro niyamot. Allah tabaraka wa taalar niyamotor mazé cúkuriya goríle Allah tabaraka wa taala ye niyamot barái de. Allah ye Kuran Córifor mazé formadde, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah tabaraka wa taalar cúkuriya goródde óile Allah tabaraka wa taala ye barái dibo. Nacúkuriya goródde óile, kufuri goródde óile, Allah tabaraka wa taalar azab beci boro. Yián yad raikko, Allah tabaraka wa taalar azab boro de yián. Tóile aijja doros, tofsiror doros, dorosor ze dara tuáñrar báiye cúndor ze hotún ayat telawot goijjé, héçe uggwá beci muhim ayat. Allah tabaraka wa taala ye formadde, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. Allah tabaraka wa taala ye mumin banda ókkolottú jonnot diyaré kini lodde, janor dam Allah tabaraka wa taala ye kini lodde. Tóile añára zodi Allah tabaraka wa taala re besi diya de, Allah tabaraka wa taala kini na. Allah ye kini baade añárar nofsore, añárar janore, Allah añárar gosá de, tuáñrar hájotor mazé estemal goró, walakin añár hamor mazé dekó, añár dinor mazé dekó. Hétolla Allah tabaraka wa taala ye surar ahérottú hodún munafikinor hás biyar amol. Hodún maincé bála maincór bútore goliyaré hórafir burair dana hodún furai de. Inor zoriya bála maincór hóraf furai de. Hodún maincór Allah tabaraka wa taala ye sobok ól de, lekin toó ahol no. Allah ye hoó de, أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين. Ahol no ni tará to ibrot no ne, tará sóke no deké ne, fottí ek bosór mazé, fottí bosór, ítara to musibot, ennore ekkán, ennore diyan, dhoóñr dhoóñr musibot fottí bosóre bosóre ói tará to. Tóka sobok no, tóka ahol no. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين. Ekbar, duibar, héndilla boro boro musibot ólo. Lekin ومع هذا ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. La toba gorer, wala toba goríbolla buli sar, wala ítara toba gorer na. Óbe, ena aijja añárar ayat tafsiror mazé beci muhim ciz, beci boro ciz. Añárattú Allah tabaraka wa taala sina fore. Allah ye añáráre sin fore sade. Allare añára hók gorí sinibálla beci boro ayat. Allaye hoódde, وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات البر والبحر. Allah tabaraka wa taalar kudrot Allaye añára dehá. وعنده مفاتح الغيب. Allah tabaraka wa taalar hátor mazé gaibor kúla ór, gaibor sabi ór. Allah tabaraka wa taalar iyót. Ó bái, ene añárattú lagile hattú magiyó? Allah tabaraka wa taalattú magiyó. Tayyib. Uggwá cízore hoóde mafatih, ar uggwá cízore hoóde mafatih. Mafatih loiyaré, mafatih loiyaré ki forók? Tóile añára hoói fari, mafatih en hoór jam'u miftah. Muftah jam'uhu mafatih, sabi ór. Amma mafatih, ya ibá haçi félaiyaré. Hodún cíz sabi. Sabire añárar koume sabi nam tuwai de, suge suge sabi. Zodi háñza félai tóile beci duk foribo. Sabi, ettiranik sabi, háñza giyé óile gór goli no faribo, rastat bari de. Ettiranik sabi, háñza giyé óile gari solai no faribo ar. Beci boro cíz. Tóile ibá mafatih, sabi. Ahyanan hodún maincór sabi asé, lekin kúli no fare. Dóro, hono ki aiyóre duanor mazé, talar mazé aiyóre, hono zone aiyóre, sodor hoila to aiyóre félai diye. Ite sabi diye, lekin kúla no za. عنده المفاتيح وعنده مفتاح, lekin kúler ne, kúla no za. Diya cúre maincóre gai. Hone goijjó, hedayot no mage. Rosul sallallahu alaihi wasallame boro boro lorai mazé, hoto boro boro zohom óiye, ومع هذا nobi hoódde, "Ya Allah, tui añár koumore hedayot goró, añár koume no buziyóre beci de hamiya." Tóile mafatih, sabi ór. Mafatih kúla ór. Sabi kúle ne, ahyanan kúle, ahyanan no kúle. Hodún ekbar honi giyé talar mazé hono solar hola kessú no de, lekin bol beci óiye de, di háte musajjarat kurbani. فعنده مفتاح, sabi asé, walakin kúli no fare. Zen niki añárar átor mazé sabi asé, dua, lekin dua magiyóre halot bodoli no fari na. Ó Allah, Arkanor mazé musolmanore modot goró, nosrot goró. Ó Allah, Suriyar mazé endilla musolmanor uore zulum ódde, ze zulum naki age hono farar mazé, hono decor mazé, hono zagar mazé no. Ó Allah, modot goró. Lekin añáttu sabi asé, añí sabi loi kúli no farir. Kiyólla? Añár akida sóiyi no de hétolla. Añí bála no de hétolla. Añár dua dilottú no nele de hétolla. Añár bútore hóittor hosara asé de hétolla. Añár bútore hóittor zohom asé de hétolla. Añár kolob edde saf no de hétolla. Ar ói de fare añár kolob saf, añí dilottú magir. Lekin Allah tabaraka wa taala ettú aijjó monca no, aijjó hikmot no. Hétolla hoóde, uggwá baccáttu biyaram óiye. Biyaram óiye era, baccá óiye hoódde, hono uggwá maincé añáre elaj dahái di fariba né, añáttu biyaram óiye, añáre ocúd dahái do na, ocúd no, ocúd. Yáni dabai. Ocúd óile ar dile giyé na. Tóile hoó dabai dahái do, dabai dahái di. Baccá ói dabai loi, híbaye ebadot goitté de manúic, ebadot ratiya ebadot goitté de manúic, uor mazé dabai eri dabai to musalla de. Ó dabai, tora hane añí gom óiyum né? Dabai zuab di faribo na, dabai nizam nai, to dabai no lage. Hén hoiye ódde biyaram to gom no, dorbarot bin na, ódde zohom zohom loi ere giyé, maincé hoódde baccá sáb to gom no, Allah, tóile dabai ibá estemal goro. Dabai ar uggwá diyé de ratiya, ere musalla de, ó dabai, tora hane añí gom óiyum né? Dabai zuab no. Daba híba eri, ótode biyarame diyarame hamot giyé, dorbarot giyé, hókumot giyé, ar uggwá diyé ar zone. Enen goitte goitte daba ektal ói giyé. Ahérote ezzone uggwá daba diyé. Daba uggwá aniyaré, ótode gurba híba deriyaré fusár lodde, "Ó dabai, toré háli añí gom óiyum né, bekkún no hoóde gom óiba, zibá háiba hoó tuñí gom óiba." Hoóde tuáñra etodin nizam mari gele kiyá? Hoóde Allar hókum no de, Allah. Ehón Allar hókum óiye, dabai zibá háiba hoó, tuñí gom óiba. Tóile dabai gom goijjé de no, Allah tabaraka wa taala gom goijjé. Tóile hétolla óibo eno. Sabi táke ahyanan kúla no táke. Dabai táke gom no. Tóile bou táke fuain suain no. Tóile ahyanan manúic sabi táki baade yó kúla no za. Hétolla Allaye hoóde, وعنده مفاتح الغيب. Mafatihul ghaib, ghaibor sabi ól. Mafatihul ghaib, ghaibor kúla ól. Sabi sára kúla Allar in, amar diye kúli di. Sabi sára endilla kúla za, Allah duniyar modde ken diye endilla mesal. Sabi sára kúliyaré dahái. Sabi sára solaiyaré dahái. Ki dahái? Hozorot Nuh aláihis salamor kishti somman. Nuh aláihis salamore hoódde Allah tabaraka wa taala, واصنع الفلك بأعيننا ووحينا. Ó Nuh, añí tuáñre zendilla amor gorir, héndilla gorí tuñí kishti banai zo. Hozorot Nuh aláihis salame somman kishti Allaye zen amor goijje héndilla gorí banaiye. Banai baade Allah, yián kengori solaiyum añí, eçe to sabi nai, eçe to suwano nai, eçe to kalac nai, kessú nai, ó Allah, yián kengori solaiyum? Añí to e ham honodin no gorí, e sis honodin no solaiyó. وقال اركبوا فيها بسم الله. Ó Nuh, bismillah buli hoó. بسم الله مجريها. Bismillah, somman yáttu lori zar, somman soli zar. ومرساها. Tiyagara fore dóile, ó Nuh, bismillah buli hoó, somman yián tiyai zaiboi. Ó bái, gari solade manúic íba solade, bismillah hoó cúru goró. Tiyagara manúic bismillah hoó tiyagara. Hána háibo de manúic íba, bazu kúlibo de manúic íba, bazu finibo de manúic íba, tiyaibo de manúic íba, boibo de manúic íba, bismillah zobanot eri diyo. Bismillah yián beci borkot asé. Allah tabaraka wa taala cíkai de. Hono hamot bismillah eri no diyo. Bismillah borkot. Allar nam loi cúru. Cúru Allah tabaraka wa taalar nam loi. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. Allah tabaraka wa taala beca beci rahamot wala Allah. Allar rahamot boro de hétolla. Lori faridde, ai faridde, lori ai faridde mani. Allah yián hoiyé de ham añí no gorí. Añí ekku duanor mazé manúic rakí, gór rakí. Hítare zetunot kúlto hoiyé etunot no kúle. Zetunot bon goitto etunot bon no goré. Añáttu mon zakka, e zaittu mon zakka dale. Añí tare rakí. Lekin Allah tabaraka wa taala rahamot boro. Zetunot zaito hoiyé mosjidor mazé, ebadotor mazé añí etunot no mon zakka, zin nomaz foitto mone hoiyé fori, zin foitto mone hoiyé no fori. Allaye añárar loss goijjé, egara egara goijjé. Lekin Allah tabaraka wa taala rahamot boro. وعنده مفاتح الغيب. Ar ek zagat Allah tabaraka wa taala ye formatte, إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Fañssán gaibor sis. Allah ibade hono ki no zane. Uggwá maincé hábor mazé malakal moutore deikké, sin forisoy diyé, malakal mout hoódde, añí malakal mout. Añára hoóide Azrail. Azrail nam diyanor mane hono dolil nai. Ki malakal moutor nam Azrail? Naki oinno nam? Allahu a'lam. Tóile añára to hoóir endilla malakal moutor nam Azrail buliyóre, Allahu a'lam ki nam. Malakal mout maruf, malakal mout. Hábot deikké de malakal moutore. Sin forisoy diyé niki óiye, hoódde añár foran hoódde loi zaibi de. Tóile dahái diyé hondilla, fañssá át dahái. Át kúla dahái, fañssá kúla asé. Tóile manúic ibáye hoódde, 5 din baki tákiyum de, ne hodin tákiyum de, hono juab no de. Tóile tam báiyara, boro alem, boro mufassir Ibn Sirin ore hoódde, añí hábor mazé endilla dekí, yíanor hókum hondilla, yíanor hálot hondilla. Hoódde, ó bái, tui 5 dinor hotá, 5 masor hotá, 5 bosóror hotá hoiyé de no. Ó innama tuáñre fañssá ón dahái de yíanor icára hondilla. خمس لا يعلمهن إلا الله. Fañssán sis Allah ibade hono ki no zane. Héçe bútore hotór moribo diya. Hatta malakal moute no zane. Wa ilmu tafsir, hábor tafsir, ajib tafsir. Hodún maincóre Allah tabaraka wa taala karamot yián diye. Uggwá manúic, e zomanar bútore, yáni 3-4 masor age, uggwá manúic ekkán zagat siyorit asé, cántir mazé asé, sóorir mazé hamot asé. Bála sóori, mace mace, macállah, bála bála amodoni óiye. Manúic ibáye maariyó raikké, maari baforiyó raikké, báiyainó raikké, cúndor gorí asé tará. Honó ekkán zagat asé. Gúmor mazé dekér de, maa uwá mori zar. Tóile maa zeddin mori zargói, manúic ibáye maare tolkin der, kolma cíkai der, لا إله إلا الله محمد رسول الله cíkai der, maar áttin thánda ói zargói. Tam báiyara, saá de maa ziyata, hoódde alhamdulillah, gúmot mori giyé de, lekin ziyata asé. E zomanar hotá, 4 masor agor, tóile fusár lodde uggwá mufassirottú, ó bái, añí ekkán endilla háb dekí, añár maa uwá mori zargói. Tóile añár maa ziyata asé, añí yián kiyólla dekí? Hoódde hér, incáallah, hoódde añí yián toré tafsir gorí di no fariyum. Ibáye hámaha tafsir gorá foribó. Ó bái, añáre tafsir gorí dibi de dibi hámaha. Tafsir hámaha zeddin goríbo buli hoór, hoódde ó bái, tuñí mosjidor imam no? Hoódde tuñí keéngorí hoi faijjó? Hoódde tuáñr hábottú hoi faijjí de. Allah, ilmul gaib, Allah zaré cíka, tafsir ajib. Hoódde tuñí mosjidor imam. Tuñí mosjidor sákanor mazé, góror mazé táko de. Tuáñr báiyain, tuáñr maa baf beggún tuáñr mazé asé. Mosjidor hamottú tuáñr faida hoó, mosjid toré nera di félaibo, ar uggwá imam aníbo, sinta no goríc, rizikor malik Allah. Hoódde asé, huwa ala kefak. Añár mosjidot añár maa mori giyé, gúmot añáre nera di félaiyé. Hoódde halas, ó bái, añáre no háçe dóile, ma assalama. Añár tafsir de asé endilla. 2 mac no za, mosjidot nera di félaiyé. Añára imam ar uggwá aní, tamaman zendilla tafsir de. Walakin manúic ibáye keéngorí faiyé? Zibáye tafsir goijjé ibá hoçé giyé, ibár át dóri fai. Lekin mosjidor imam ainné de hontú kolma cíkai didde, mosjidor imame أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله azan didde, hoddin no fare. Mosjid yián ibálla bóli maa dil loi. Te maa mori giyé, yáni tar ham furai giyé. Beci cánti tákile, cúk tákile, ehón rizikor malik Allah ar muke sabi. Hábor tafsir zali añárattú dorza no furaibo, bout lamba. Etolla hábor tafsir zali. Tóile Allah tabaraka wa taala e fañswá cisor malik Allah. إن الله عنده علم الساعة. Kiyamot hoóñtte óibo de Allah tabaraka wa taala e háriga hoi fare de. Internet or mazé golile hár moiddún, hár moiddún hoto dhilla sisor neler, iín bokwas ókkole itaráre dam no dibo. Urdu zone waz hodún hoó, Imran Hussein, Altaf Hussein, maincóre fool gorí félar. Hoóñtte kiyamot óibo, hoóñtte larái óibo, ó bái enol Urdu hítarin eri do. No saiyó, hár moijjé dun ki óibo? Hono ki gaib no zani. Hodún 2010 kiyamot óibo, hoi 2010 furai giyé. Ar hodún hoódde 2030, 2030 furai giyé. Ar hodún hoódde, ehón uggwá Jiddar mazé uggwá fua ibáre loi, Jiddar fua ibáre loi, fura Jidda wala beggún mochhur. Fol. Hatta hodún alem ókkole hoói de ibá Imam Mahdir Muntazar. Gúriyaré aññí kiyólla fóñssi goi hoi no fari. Añárar farar mazé Imam Mahdi óiye, baf eçé nai. Imam Mahdir baf. Ya akhi, Imam Mahdir zobanar mazé karba no táibo, petrol no táibo, maincé lorai goribo de teluwar loiyaré. Ehón aijjó computer soler, internet soler, hondilla hondilla building ókkol baner. Iín Imam Mahdi tuáñra maiyé hoçé, tuáñra dahá diyé hone. Mon zokka nai. Uggwá maiyafuaye hoódde telebizonor mazé telefon mariyaré, hoódde aññí hábot deikkí de, sanoré aññí dud hábai. Cóle, fola mikká mufassir tákile óibo, fadair mufassir hoódde, abcir, e kúc hóbor lo. Imam Mahdi foida óiye. Hoódde añár fua, hoódde no, tuáñr fua no. Zar fua óibo, Imam Mahdi foida óiye. Óbe, ene no, tafsir háta. Lec Imam Mahdi foida óiye. Sahih al-qamar, san yián bála, fosol, nobir ekká icára, bálar ekká icára. Walakin Imam Mahdi foida óiye de ekká icára no. Manúic íba tafsir keén goron accíl? Ó maiyafua, tuáñr dud fua, óiye de fua, dud hábar yala, fua íbare cúndor gorí zotton goijjó, íba musolmanor dhoóñr dhoóñr alem bonibo. Yián óilde hákiki tafsir. Imam Mahdi foida dua di goijjé, Imam Mahdi la. Hoto zone hoto baze añára aijjó gura gura bani, añára to kessú kélaite mone no honne, añára to kessú beraite mone no honne. Tuáñra Imam Mahdi to guri liya no. Ó bái, ene de hoódde Allah ibadot gori ki boni fare. Hár mojid dun, hár mojid dun, inde tuáñra fola no zai goi. Zatta hotá loi reda fola no zai goi. Gaib kiyamot hoto óibo de, Allah ibadot hono kiye hoi no fare. Allah rator hamiyan. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث. Ibá añárar ei madrasar mazé zorolla asbab ki? Hoódde belor gorome doriyar fan mazé háñde marile belor gorome doriyattú báf uçe uor mikká. E báf ine miyula boni zagói. Miyula ine mazé aram motto zodi belor gorom foijje de óile miyula in hízi zagói, baade zor no asíbo. E hotá ibá sóiyi né? Wallahi, e hotá ibá sóiyi óito goromor mousumor mazé fottí din zor diya foitto Mokka Corifot, Jidda Corifot hámaha zor diya foitto. Endilla gorom, darajatul harara 50, gottu manúic nile mazá furi zai dui sar. Yurupor mazé aga gura zor. Añárattú héçe zor gorom beci óiye de. Héçe muthé darajatul harara 30 fori no dorer, manúic morer de gaza. Añára 50ot, 55ot manúic añára rastar mazé fukka taner, cura taner. Wala bihis wala de gonji gonji kuli wala aró zat hondilla gom lage furo dite. Endilla darajatul harara mazé zor no dorer hikmot ki nore? Sole hadi nazariya, maáinno añárar madrasar mazé foráiye, añí hono mudiror golot dóri diyo no, madrasar nizam golot hoi diyo no, lekin hotá ibá sóiyi no. Kiyólla? Zor hoódde aibó de Allah ibá hono kiyé hoi no fare. Zoror asbab Allah tabaraka wa taala hoi fare. Tóile baade ende hoóde, Nashra Jawiyar mazé de hoó zor hailla zor dibo de yián. Esad iza aiyé de hoó, adá gonta baade zor dibo, 1 gonta baade zor dibo, tuáñra Jiddar manúic, hás an dak do go Jiddar manúic zoror ekkán ki dora. Allaré zeddúr no dora, zororé zeddúr dora. Tó zeén hoón barabor de, tuñí iín Allah ibá hono ki no zani keéngorí hoila? Ó bái, ene uggwá insanottú feçor mazé fua óiye. Morot fua náki zer fua, hono jihaz dóri no fare. 4 mac baade dhaktore dóri farer, jihaz di dóri farer, computer di dóri farer, television di dóri farer. Óine 4 macor age hono dóri faijje né? No fare. 4 mac baade kiyólla farer? Óile Allaye hono kiyóre zanai no, zehón firistare zedin ki zanai diye, morot fua, zer fua, rizik endilla, zindigi endilla, hoyat endilla. Tóile firistaye zedin zani faijje, baade mohluk ókkole zani faijje, baade elóm iyan hásil gorí faijje. Zoro do nafsal kalam. Asbab zone ki loi boinne, kengori óiye, Allah ibada hore ki hore fare. Lekin miyula bole fani zette niki zomi zaga, zette niki maiyafua, cómwala maiyafua, rasta to añçile de maincé otba cómwala maiyafua giya. Halas, miyula bole fani aigiyé goi, tóile jihad dórer yala, hóde miyula bole fani aiccé, óite fare 1 gonta, 1.5 gontar bútore zot dibo. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. Feçor bútore asé de íba ki, morot fua ni, zer fua ni, cúndor ni, hala ni? Dhaktor honde hoi faribo né fua cúndor né fua hala ni? Dhaktor honde hoi faribo, fua íba, aiyér de fua íba ki, suke dekíbo náki añdá, ín honde hoi faribo né? Nafak náki fúne de héndilla honde hoi faribo né? Fua íba ki sóiyi bekkulla, akol takol bála, náki mongoli zindigi, yani biyaram hodún fua ín, ó, héndilla dhaktor honde hoi faribo né? Abadan. ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Hailla keén óibo de? Tuñí hailla ki goríba de, tuñí hoi faribá? Aijja añára esar bade duk sóiyi salamot górot foóñsi farim de, mosjid iyan biccác asé honikka? وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Zuhair ibn Abi Sulma, jahiliyot zomanar cáir, íbaye hoór de cér or mazé, وأعلم ما في اليوم والأمس قبله. Hóde aijja ki óiye de añí hoi fari, ki óiye de háliya, ki óiye de añí hoi fari. ولكني عن علم ما في غد عمي. Háliya ki óiye de añí mazé añí añdá, añí suke kessú no dekí. Háliya hálot hondilla. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Hoddúrot moriyum de, honnot zai moriyum de, keéngorí moriyum de, Allah tabaraka wa taala ye bade honokiyé faisala gorí no faribó, zar mout giyói. Hétolla hóde Hozorot Sulaiman aláihis salamore malakal moute ziyarot goittó aicé. Sulaiman aláihis salamore maze maze fore fore ziyarot goittó aicé. Sulaiman aláihis salame yó maze maze ziyarot goittó aicé. Sulaimanor uggwá waziror hañsé dekkéra sugóre guárai sai. Uida to hoilla dilla diya ki. Manúic íba añáre keéngorí sugóre guárai. Moto maincé sonna duriyare maincé suwab de aito. Guárai de saiyóre dhorai giyói. Hodún maincé saá mazé dhor lage. Guárai zedde niki saiye, hoilla diya ki. Wazire benizam mari dekí. Zedde niki binna malakal mout giyói, ín aiccé de binna. Sulaiman aláihis salamore hoódde, í manúic íba honno añí taré ki goijjé de, eggúa guárai ká arekka saiye. Sulaiman aláihis salam hoódde íba manúic no. Manúic no hoiyóre fáñsi goijjé mane, ó Allah, manúic no óile ar íba ki? Hoódde íba malakal mout. Ó Allah re, tuáñr hái. Ya Sulaiman, añí tuáñttú zindigir mazé honó kessú no magi, e cissá magi de honnán. Tuáñttú tuáñr boiyarore ziyót amor gorí foóñsai dite. Boiyarore ki amor goró, añáre ki India mela mari gelo. Tuáñr fara asé de mela ki mai malakal mout zedin tuáñre dase añáre ki tuáñre sai, háilla aile añáre loi zaibo. Héçe añáre ek mac anik táki baade, one a hoilla asé. Sulaiman aláihis salame hoódde, no, tákso na. Aile añí hoiyí mori, tuáñre ki kiyólla guárai sai, ó bái re bái, ó bazi re bazi, ó nobi re nobi, more kiyólla barai dite barai. Mui héçe no táki. No táki zedde niki hoiyé, boiyarore amor goijjé, direct ekkena loi zagói Indiyat. Loi zaiyói Indiyat. Háilla binna ar moto malakal mout aiccé. Sulaiman aláihis salame hoódde, ó malakal mout, tuñí añár wazir gore engori dhorka lagaiyó, tuáñr dhor ekkor besar nasi táiyoi. Hoódde tuáñr wazir honnán? Hoódde añár táke uggwá manúic ekkil diba. Dáiyore ekkor India giyói, tuáñr dhore. Añí ibáre hoddin baade eçé loi ainnúm, tuñí ekkán ar dhor no lagaiyó. Malakal mout hoódde, ya Sulaiman, ama alimta, tuñí no hóbor no, hoódde kiyór hóbor? Hoódde háilla asór tuñí itar forna India tuli dóri giyói. Tui tar dhorka lagaiyós, añáre Allaye hoiyé de, manúic ibár foran Indiyat lobi asóror baade, Íbare binna tuáñre deikké, rañt ólo za deikké, ite binna eçé ká? Itar bana nai, asar tumi India tó loi giyé, binna eçé ká? Hétolla gorí istigrab gorí sai, taajjub gorí sai de. Asar baad así, tar foran Allah de iti os forse. Zar foran Allah ziyan zole gorí niye os forse. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Eçé ekkán cer raikké Allah. Beto ekkán raikké. Gujja, Roman billi hoiyé de, aró Roman billi sine na, murobbi no sine buli, Roman billi, gura gura hodún, luar bol hodún, zine zanzir sala, Roman billi dilla sekkán asé eçé. Kiyán? Allah ye, وما تدري نفس بأي أرض hoiyé, hon zominot moribo hoiyé, بأي مكان, hon zagat, ekkán hon zagat, hondilla halotot, yián hon masi, ya e dinan Allah amol Allah rakí di. Ya Allah. Dekó na hondilla sir. Zaga, masalan, Mokkat moribo manúic íba. Zobin Mokka. Te hon zaga, ki hammamot moribo, ki mosjidot moribo, ki nomazot moribo, ki garir rastat moribo. Yián Allah tabaraka wa taala ino, yián rakí di tuáñr amol Allah. Tuñí bála de óile, tuáñr hátima tuáñr bála óibo. Tuñí bura de óile, bura, tuñí hoto zone hammamot mori zargói, hoto zone hoto dhilla bura halotor mazé mori zargói, hoto zone far óre gara thaniyare gorgora gori mori zargói, hoto zone nomaz sóidar mazé mori zargói. Hétolla Allah tabaraka wa taala e duniyar halot Allah rakí di. Allah ye hoó de arek zagat, بل ادارك علمهم. Allah tabaraka wa taala gaib hono kiyé no zane. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا. Hono kiyóre Allah tabaraka wa taala ye gaib no cíkayo, gaib no zanayo, hono kiyé gaib no zane. Tóile jinnate gaib zane né? Boiddo óle gaib zane né? Jadugor óle gaib zane né? Ítarar hañsé to hoto manúic zai, hoto sis ítarattú fúni aiyér, iman bodoli féla, akida bodoli féla. Jahannamor mazé gorgorai zargói, kiyára háiba motmorai, zuzugot zaiba gorgorai, no hén no hoiyó, boiddor hañsé zaiba motmorai. Jadugor hañsé zaiba motmorai, zuzugot zaiba gorgorai, uzu uzugan hoiyó na, kiyára ke kamal diyo. Kiyára háiba motmorai hoóde kiyólla, ze misal yián banai de gure beci kiyára háite mone hoito. Besar na de kiyára háiba lokko kiyára no fa. Zaile bekkún maincé hái gure gure. To hoóde kiyára háiba motmorai, zuzugot zaiba gorgorai. Ar honi ke nahar de háli ga hoi háiba re. Kiyólla háram hoóde kiyára? Allah ye hoóde, أحل لكم صيد البحر. Tuáñralla bóle Allah tabaraka wa taala ye doriyar císol halal gorí de féle. Ibá ye aiyóre hoóde no haram. Kiyólla? Hoóde mottú mon, tuáñrttú mon hoóle tuñí no háiyo. Tuñí en bála zahed, abed no kuwalaiyó. Allah din bodolto no sai, córiyot bodolto no sai. Allah din halal gorí diye, maincólla halal. Tuáñrttú fosón no lage, ar zonottu fosón lage. Mon zokka córiyot óite buli are, hono ekzonor sóiyi gorí nomaz no foitte, ekzonottu endilla gom no lage, ar zonottu endilla gom no lage. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, hono manúic jadugor hañsé aiccé, boiddor hañsé aiccé, manúic íbattú biccác no zane óileyo, 40 din Allah tabaraka wa taala ye ebadot kobul no goribo. Biccác giyé de óile, ar moto kalma toijjot gora foribo. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. مفاتح الغيب, gaib hoóde yián am cis. Zedún cis ól asé, asman asé, zobin asé, doriya asé, far asé, mura asé, kul asé, banda asé, ki óiye zobana asé, aibó de zobana asé, zeto dhoilla mokluk ól asé, beggúnor gaib Allah tabaraka wa taalar hátot asé. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. Jumla ibá gaibor gaib. Dahá no zade cisor gaib. ويعلم ما في البر والبحر. Ehón dahá zade cisor gaib. Bar de bahar, bar mani zobin, bahar mani doriya. Zobin odde doriyar hotá Allah tabaraka wa taala ítalla hoór. Insán e jinis hísab mazé tobiyi ói zai fare de hétolla. Age hono hawar uore asmanor uore uçí no fari, muúntu zaiyóre ar no fari, zedde niki tíyai zaiboi. Zedde niki petrol di ai zaiboi, karaba di ai zaiboi, ar hawar zas ura uri nai, beggún ore gura zas. Tóile Allah tabaraka wa taala hoódde, ويعلم ما في البر والبحر. Zobinor mazé ze dóilla sis ólor, doriyar mazé ze dóilla ham ólor, doriyar muror bútore Allah tabaraka wa taalar elomor mazé. Hétolla Allah hoiyé de, Hozorot Yunus aláihis salamore zedde niki mase gili loibolla buli zar, Allah hoódde, ó mas, hondilla gorí loibi de, فالتقمه الحوت وهو مليم. Iltiqam mani añára ere hoóde lukma, lukma. Baz gura fandori maye hána hábaibolla bol banai de gura gura háibolla. Tóile lukma mani sis loi gili félaiye, no sabaiyére. Direct gili félaiye. Tóile Hozorot Yunus aláihis salamore hoódde, ó mas, hoorire báñgi zaiboi, ar lobi, báñgi zaiboi. Keén goribi de? Gal kúli iltiqam. Gura gili félaibi. فالتقمه الحوت وهو مليم. Doriyar malik honna? Allah tabaraka wa taala. Sammani anore hafaiye hone? Allah tabaraka wa taala. Yunus aláihis salame to fori zaigói bade sammani anore thánda goijje hone? Allah tabaraka wa taala. Yunus aláihis salamore masor feçor mazé hefazot goijje hone? Allah tabaraka wa taala. Musa aláihis salame doriya kinare zedde niki aiccé, doriyare tiya garaiye hone? Allah tabaraka wa taala. Doriyattú rasta gorí diye hone? Allah tabaraka wa taala. ويعلم ما في البر والبحر. Doriyar uore kudurot Musa aláihis salam loi, zobinor uore kudurot Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi. Ek dhoilla halot keén gorí? Doriyat far far ói giyói, dunú kule manúic rasta ói giyói. Gorom boiyare, zobordos gorom boiyare, doriya, eto bosór doriya de killa faní hondilla fut no óibo, manúic hañçi faribo né? Lekin Allah ye keén gorí félaiye, zobin yián cúwa gora félaiye, tamam cúwa. Héçe hañçile la faní bazer, wala meçi bazer, wala futor la hañçi no fare fán. Héndilla nafsal hala Hóndokor lorait. Muthé 5 mitir rasta Rosul sallallahu alaihi wasallam loiyóre kafer ókkol loiyóre Hóndok gara goijje, 5 mitir mazottu ekule kafer, okule Rosul sallallahu alaihi wasallam. Boiyar de feçai de Allah hondilla boiyar, ze boiyare hambu urai félaiye, gira mari de killa rosi kúli félaiye, itarare sóitte san gorí félaiye, okule hono hóbor nai. Eén boiyar, to boiyar aile mazottu cúru gorí aibar nai, tulo de ana foribo né. So, subhanallah, Allah tabaraka wa taala kudrot. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. Hár sis báñgi zargói, hár sis furai zargói, hár sis fori zargói, hár sis hótom ói zargói. Iín hone zane? Allah tabaraka wa taala. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. Gasór fata forer, insánor fata forer, hoyat furar. Zinda sis furai zargói, hone hoi fare, hoótte furaibo, keéngori furaibo? Allah tabaraka wa taala. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. Asé de sis, suke dekór de sis, furai zargói de, furaibo de, hoótte tuñí hoi no faro, to no deké de sis ká? ولا حبة. Meçir bútore uggúa dana hono giyé diyé de óile, dana híbattu fuçiyaré gas bair ódde deké de íba honna? Allah tabaraka wa taala bade. Hoila, وما تسقط من ورقة. Gasór suke dekór tuñí, fata fori zargói. Tóile ehón dahádde Allaye meçir bútore ولا حبة في ظلمات الأرض. Zulumatil ard hoódde ki Allah? Meçir bútore, bútore, bútore. Zulumatil ard. Maincóttu ehón elóm torokki óiye dé. Asmanor elóm uddá hásil gorí farer. Sanor elóm uddá hásil gorí farer. Lekin e mitir bútore meçir mazé keén óiye dé, yián de asé hásil gorí no farer. Koboror bútore keén óiye dé, yián hásil gorí no farer. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Zobinor bútore dana neeler bairor. Subhanallah, dana ibare kengori neelibo de dahá diye hone Allah tabaraka wa taala ibare. Zinda mori zargói Allar elóm loi. To mora zinda ór Allah tabaraka wa taala elóm loi. ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس. Rotb mani biza, yabis mani cúana. Biza loiyaré, cúana loiyaré. Hodún maincór zil cúai zargói, ar théng cúai zargói, ar hodún aijjó, mashallah, fi afiya. Jawan loiyaré gura loi forok nai. Tóile hodún sis faní asé, biza, kéti soler, ar hodún zagat faní furai giyói, tóile kéti báñgi giyói, furai giyói, gula gala ar nai. ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Lauhul Mahfuzor mazé beggún leká asé. Lauhul Mahfuzot kengori leká óiye? Etolla hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame, أول ما خلق الله القلم. Rosul sallallahu alaihi wasallamottu sual gorédde uggwá maincé, "Ya Rasulallah, zobin yiánor cúru hondilla?" Nobiye hoódde, "كان الله", Allah hálik tákkil, ولم يكن شيء, Allar fúañti honó kiyé no accíl. Allah tabaraka wa taalar fúañti honó kessú no accíl. Tóile Allaye arcóre foida goijjé, arcó fanir uore aijjé. Faní arcór age de né? No, arcó age de. Tóile arcó age, baade faní, tó arcó fanir uore. Holomoré foida goijjé, ó holom, lek. Ó Allah, ki lekítam? Tuñí añáre zanai do. Añí no zana, no buzá, kengori lekítam? E sual gora no forer, kiyólla buliyaré Allah tabaraka wa taalaye zanai diyé de, Allah, ó holom, lek. Zendilla niki añárar baf Adam alaihis salamore, zedde niki Allaye hoódde, وعلم آدم الأسماء كلها. Allah tabaraka wa taalaye cíkai diyé. Cíkai diyé mani, ibá endilla, ibá endilla, ibá endilla, ekkán ekkán cíkai diya no forer. Adamor dilot Allah tabaraka wa taalaye lamai diyé. Ó bái, añárar hoto sis Allah tabaraka wa taalaye cíkai de. Hono gaibi sót fúinno né tuñí? Yiánor nam gari, uánor nam fanka, hono awaz endilla fúinno, naki tuáñr ken tuñí duniyar mazé cíki zorgói? Cíkar hone? Allah tabaraka wa taala. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Ó holom, lek, holome leká cúru gorí félaiye, zedún niki hamol ói zaiye, ói zaibo, kiyamot forban holome beggún lekí félaiye Lauhul Mahfuzor mazé. E Lauhul Mahfuzor mazé hono jinnat, hono cóitan, hono kessú foóñsi no faribó. Allah tabaraka wa taalaye hefazot goríbo buli wada goijjé de Allah. ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. Yián ar ekkán kudrot Allah tabaraka wa taala yián añáre dahár. وهو الذي يتوفاكم بالليل. Rati añára gúm zaile foran hoçé foóñse goi? Allah tabaraka wa taalar hañsé foran ól foóñse goi. Allah ye hoódde añáráre, الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. Gúm zaiye foran ól beggún Allah tabaraka wa taalar iyót. Kudrot, eçé kudrot, kudrot dahá diyé hondilla. Ó bái, gúm zaite niki zaiyó, foran Allar iyót foóñse goi ni? Foóñse. Naki yián no mano, mano ni yián? Mani goi ni? Toi manúic bele niyas keéngori fela? Foran to ehón Allar iyót foóñse goi, niyas keéngori fela? Ei sópon deké de niyas keéngori táke? Héçe ahyanan gúm zaiye de héçe honó uggwá maincé hotá hoilé no fúne. Gúm uçí baade hoó de, tuáñra ki ki hoiyó beggún añí fúni. Ki ki hoiyó añára aijjó fúni. Ar fúnoinna gúmot fúni dite endilla ajib han lagaiyé de, híte tarif goré de no fúni. Hítar bonnai goille onor hani tez ói zaibo. Hanor mone gore gore. الشيطان يدور على, cóitane ki tuware, insanor bútore, musolmanor bútore adawoti keéngori lagaibo, hojja keéngori lagaibo, yián tuware. Ó tarif goré de yián fúna dile, hojja óibo né? Hojja to no óibo. To ki gora fore? Ó bonnai goré de yián fúnai diya fore. Góror mazé, góror mazé honó uggwá maincór guccá uiththé. Baf gúm zaiye ar tará báiye báiye bafor hotá hoór. Haniyan taza gorí di. De fúni lo. Ki hoór sá hoór fúni. Tóile gúmot uçí baade Fondoriya batta mori diya cúru. وهو الذي يتوفاكم بالليل. Ratiya gúm zar mazé Allah tabaraka wa taala ye foran ól beggún kobza gorí loi fela. ويعلم ما جرحتم بالنهار. Dinna tuáñra hoçé hoçé zor, ki ki goror, ar théng ín hoçé hoçé estemal goror, ín beggún Allah ye hoi fare. ثم يبعثكم, Allah tabaraka wa taala ye hoyat de de tuáñra morofan, moronor baade Allah tabaraka wa taala ye hácor goribo ar moto. ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم. Beggúnottú Allah tabaraka wa taala r iyót aá foribo. Are, ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. Ki ki goijjó de, ki ki goríba de, ki ki hamot tuáñrattú bair ódde, ín beggún Allah tabaraka wa taala ye tuáñrare fúnai dibo. وهو القاهر فوق عباده. Ya Allah. Hoddé Allah, Allah sifot de, Al-Qahir. Qahir mani añárar hozom maze ar ekka hoó, wallahi gahar. Gahar mani ahéri guccá. Le gaharan no hoó, fajin teles gaharan. Kiyólla guccá ga uiththé? Wala azuri hono zone añáttu hono ekka sis loi félaiye de tolla. Añí no fari. Añáttu sis loi félaiye de tolla. Tóile Allah tabaraka wa taalar kudrot hondilla, tuñí Allah loi no fariba, Allah ye saá diyan tuñí razi ó, naraz ó, Allah ye bout sis loi félai faribo. Allar amor tuáñr hañsé solai faribo. Allah ye tuáñr ar thénore tuáñr hotá no mainné hoilé, tuáñr ar théne tuáñr hotá no mani Allar hotá manibo. وهو القاهر فوق عباده. Allah tabaraka wa taalar amor ól mani zaibo, tuáñr jisime, tuáñr same, tuáñr addene, iín beggúne eddin gobá dibo. Samiyó gobá dibo, addeniyo gobá dibo. ومع هذا, addene same gobá dibo de baade yó, ويرسل عليكم حفظة. Tuáñrar fúañti Allah tabaraka wa taalaye firista ókkol diye. Hondilla firista? Dui hanor maze sairgúa firista, duwa duwa. Allaye hoódde dui hanor firista ókkole كراما كاتبين. Kiram buli hoiye, kiram mani ki? Firista zine leker, híine tuáñr bonnai duwa den dile firista no, tuáñre nac gorí félai dile den dile firista no, innama kiram, kiram mani bála ham goille direct. Izzottu gairattu firista ókkole insán ibáre hefazot gorer. له معقبات من بين يديه, kessú muúntu asé, ومن خلفه, kessú fisóttu asé, firista ókkol insánor. يحفظونه من أمر الله. Manúic ibáre hefazot gore, illa zodi Allar amor óiye de óile, firista lori zagói, biyaram foóñsi fare fán, mosibot foóñsi fare fán, au honó jinnat, tuñí zodi firistare lari de félaiyo de óile honó jinnat foóñsi farer. Ó báiyain ól, hás taim biyata báiyain ól, noya noya biyata báiyain ól. Zeéñtte niki gusól nogoré mili baade, tóile firista ól, rahámotor firista ól, gór nogolé dorzar iyót táki. Héçe bútore goliyaré hól holadde honiyala cóitani. Tóile tuáñr fuaindóre jine faiyé, tuáñre jine faiyé, haré haré jine faiyé, iín háliga jinor duc né? Sóiyi jinoró duc, tuáñró duc. Tuñí zodi robar gusól gorí felaitá, homose hom uzu banai felaitá, tóile rahámotor firista ól goli faittó, cóitane de asé aiyóre héçe hól holai no faittó. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت. Moutor wokto aiccé de óile, توفته رسلنا, aññí de feçáiyi de firista ókkole foran yián gosíyaré lo, وهم لا يفرطون. Firista ókkole Allar amoror hélaf nogoré, Allaye goitté hoiyé de yián tók goi aijja no háilla goríyum en nohó, zetúnot zar foran loito hoiyé, etúnot loi féla. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. Tuáñr ayat ibá hodún incállah faida. Lekin hondilla manúice fore, jozbot wala manúice fore. Dóro uggúa maincé zarer. Honó uggúa maincóre jine faiyé, dái óiya tikka. Dái óiye de ítarar modot keéngorí aníba? ثم ردوا إلى الله. Allah tabaraka wa taalaye dái óiye de ítare ar modot aní dibo. De ítare fiça de, hañde firista dóri aní dibo. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. Zeéñtte niki foran yián firista ókkole loi félaiyé. Rod mani ki? ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. Ruddu zeéñtte niki hoiyé, rod mani ki? Añárar eçé ekkán cis, ezzone hoódde yalla ruddu. Ruddu mani ki? Loiya cis firai don no. One na kendila no. Aññí ekkán cis loiyi yalla rajja, rajja hoó, ruddu yó hoó, loiya cis firai di. Hud hoó de yián noiya cis. Añár aiccé, añáttu yián kintu aiccé, hud hoiyum de. No. Toi aññí ibá tuáñttu cis loiyi, yalla rud, haggak hada ruddu. One ó bái enol. Rud mani loiya cis firai don. Allaye hoódde, ثم ردوا إلى الله. Allar eçé foóñsai diyé. Tóile foran Allar amor loi, ódde Allar eçé foóñsai diyé. مولاهم, añárar malik Allah. Duniyare bicí mum di nofarir, duniyare hoillar bútore golai nofarir. Añárattú hámaha Allar hañsé háli gaa foribó. Allaye hoódde, ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. Aziya toó añár hañsé aiccó de háli gaa. ولقد جئتمونا فرادى, háli gaa aiccó, كما خلقناكم أول مرة, zeén niki tuáñre duniyair mazé de feçáilam de yó háli gaa, hóboror mazé aiccó de yó háli gaa. Ó báiyain ól, háli gaa za foribó de. وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. Aññí zedún cis ól niki tuáñre dilam, zedún amanot ól dilam, zedún garí gura ól dilam, mal doulot ól dilam, gór ól dilam, wagaira fuain suain ól dilam, ín hoçé beggún eriya foijjé. Aiccó de háli gaa. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Duniyair mazé amor hár? Allar. Hodúne hoódde nizor ín kessú solai zar, Allaré no mani. Lekin hóboror mazé amor hár? Hédin tuáñr honó amor nái. Duniyat Allaye ektiyar diyé de, etolla buli kessú tuáñr mon zokká soli farór. Kiyamotor moidanor mazé honókiyór mon zokká solasoli nái. ألا له الحكم. Allaye sual goríbo de kiyamotor moidanor mazé, لمن الملك اليوم. Aziya baccái hár, hókumot hár, faisala hár, amor hár? Allah tabaraka wa taalar baade honókiyór kessú nái. ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Allaye hodún sual ól dóri de hoór, ya Rasulallah, ítarare ekkán sual goró. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. Hoódde, ya Rasulallah, ítarare ekkán sual goró de, duniyar mazé zobinor mosibotottú, doriyar mosibotottú tuáñrare basai loibó de íba honnúa? Mosibotor mazé forile añára, تدعونه, Allattú magi de, تضرعا, bicí norom óiyare, وخفية, cúfaiya cúfaiya, háliga háliga dua magi de. Yiánottú Allaye añára ki cíkai der? Dua kobul óibo de rasta ekkán cíkai der. Ya Allah, hondilla rahámot Allar. Sual goitte hoódde eçe de cíkai der de. Hondilla ador Allattú bonda ólolla. Bondare cíkai der de, ó bonda, dua eéngorí magile aññí kobul gorí loiyúm. Keéngorí? Dilore házir goríyare, norom óiyare, hañdiyare Allattú magon. Ekkán sifot. Arekkán, háliga, honókiye nodike fán, maincóre daháiyore no háliga, ó Allah, tuñí añáre só, aññí tuáñttú magidde, ó Allah, foriyad tuáñttú goridde. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر. Ya Rasulallah, sual goró de, zobinor uore honó mosibotot foijjó de óile, doriyar uore honó mosibotot foijjó de óile, tuáñrare basai loi diba honnúa? Háttú mago tuáñra? تدعونه تضرعا وخفية. Dilore norom goríyare, cúbaiya cúbaiya Allattú mago. Keén hoó mago de, eçe arekkán cíkai der. Yáto diyan cíkai der, arekkán ki? لئن أنجانا من هذه. Ó Allah re Allah, tuñí añárare e musibotottú bair goródde óile, لنكونن من الشاكرين. Añára beca beci cúkurgar bonda ól óiyum. Yián ki cíkai dilo de? Foóila din yián tó zinilam. Yián ki cíkai diyé de? Keén hobe inol? Onora háyalor modde ki ainno? لئن أنجانا من هذه, zodi añára yiánottú basaiyé de óile, añára gom ói zaiyum boi. Añára cúkuriya goré de bonda ól óiyum. Yián Allaye ki cíkai dilo de? Keén hobe inol? Yián ki cíkai diyé de hoi faron né? Zeén niki añárar eçe hodó hodó maincé gor goraiyóre tuáñre ekkán ciz diyé, buzíle buzíla, no buzíle furai giyói. Yián ki cíkai diyé de Allaye manúic, an-nazr, kessú nozor goró. Ó Allah, biyaramme hodin, ó Allah, añáre biyaramottú gom gorí din, añí uggúa tuwaf gorí diyum, añí uggúa umra gorí diyum, añí uggúa sóol za goraiyum, mone hoilé añí uggúa kúra za goraiyum. Ítara yó Allar wada gorédde, manúic gorédde, ó Allah, tuñí añáráre basó e musibotottú, añára tuáñlla endilla ói zaiyum boi. لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. Ya Rasulallah, juab do de, قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب. Ya Rasulallah, juab do de, zominor musibotottú, doriyar musibotottú, hár musibotottú tuáñráre basai diba honna? Allah bade honokiyé basai faribó de endilla nái. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. ومع هذا, tuáñra Allar cúkuriya no goró de, tuáñra Allar loi cirik goró de, e ham de asé no goijjó. Allah tabaraka wa taala cúkuriya goré de banda ólore ador goré. Allaye nizor nam tuadde Shakur, Allah tabaraka wa taala banda ólore cúkuriya goré. Bol nobi ólor taarif gorédde, ذرية من حملنا مع نوح. Hozorot Nuh alaihissalamor taarif gorédde, إنه كان عبدا شكورا. Ezzon hoilé Abdu Cúkkur Kuranot aiccé né, hoilé ó Abdu Cúkkur Kuranot aiccé. Lekin Abdu Cúkkur no, Abdus Shakur. Keéngorí aiccé dé? Hozorot Nuh alaihissalamor sífotor mazé. إنه كان عبدا شكورا. Cúkurgar bonda táikke. Allah tabaraka wa taalaye Hozorot Sulaiman alaihissalamore hoi zadde, اعملوا آل داود شكرا. Ó Daudor nosol, ó Daudor fuain ól, ham gorí zo, cúkuriya gorí zo, tuáñra cúkuriya goré de bonda ólor bútore. Lekin yar baade ki hoór? وقليل من عبادي الشكور. Hoódde añár bonda ólor bútore beci hom bonda ól, ziíne niki cúkuriya goré. Allah, cúkuriya wala manúic beci hom. Homottú nara hom. Kiyólla hoi faroné? Cúkuriya goré de bonda ólore, cúkuriya wala báiyain, tuñí lot faiyé de óile hoóñri de ziyari noiddo. Eddin zodi tuñí ekkán ibáre hídmot goijjó de óile, bosór thiya gail dile de hídmot tán yad táibo. Kiyólla? Cúkurgar bonda de hétolla. Lekin behañde óileyo, bosór thiya zodi ehsani gorí eddin ekkán hórafi goijjó de óile, yián loi tuáñlla fottí din hoijja diyat táibo. Manúic dui dhoilla. Ze niki cúkurgar báiyain faiyé, hoóñri de ziyari noiddo. Kiyólla? Beci hom. Héndilla báiyain faa no za. Héndilla báiyain dehá no za. Héndilla báiyain tuailé no faa, zalot dile beggún goli zagói. Hétolla zaré niki Allaye cúkurgar báiyain milaiyé, tóile manúic ibáye tuáñre biiznillah dawotor mazé, hídmotor mazé, ebadotor mazé tuáñre sáñt dibo. Dorosor duror mazé tíya gorá thaim ói zaiyói, 10:30 bazi giyói. Allaye toufik dile incáallah, aiyédde cónibare Mosjid Al Muhaimid ziyán niki asé Tabiyar farar mazé, ziyán niki ehón boddo gunar mosjid or, yór mazé bazar boni giyói. Yór mazé noiya mosjid ekkán asé, Suk Mahir asé, oinno bazar asé, taber ar nise, Boddúgunar mosjidor iyar mazé ze bazar boinné hon, bazaror iyar mazé ahéri iyót ziyán niki dhoóñr mosjid boinné, Allaye toufik dile Mosjidul Muhaimid iyánor mazé aidde cónibare incá Allah dola óiyum. Aidde cónibaijja ratíba, cónibaijja din fúraiyére roibaijja ratíbar bicí hotá wala asé, borabor munasib óibo. 14/8 wa lailatun nisfi min Shaban. Lailatun nisfi min Shaban, Shabanor 15 taríkka ratíba, Cóbe Borat. Keén Cóbe Borat? Allaye toufik dile incá Allah loiyum. Yián hondilla Cóbe Borat de yián. Zodi zamai Mokkat de óile, bou zodi arek farat de óile, telifónor mazé neká goillé neká óibo né? Wallahi muckila kebira. Onora fang sino né? Murobbi ókkole to fang siniba, lekin gura fuainde fang no sini. Yián fang diye fano yíanolla. Kiyólla aksar maincór hálot buzokkana hom, au ziyán buzé yián. Lekin e zobanar mazé ne hon kemera wala jawal nilli. Hátta kemera wala jawalor mazé de asé, tuáñre zodi uggúa daháiyore ar uggúa bodoli zai de óile, keén goríba? Tuñí zibár loi razi óiyo, tuáñr loi zibá razi óiye híba no de óile. Au telebizonor muúntu bogarai de óile yó, kemera wala kompiutaror muúntu bogarai. Lekin batti tatti diyare, tuáñttu kemerar mazé dekíyare, halas, matá gurai essát. Walla, aññí endilla faiyum de. Au híbaye eçé aiyóre hálot ar dhoilla óiye de óile. Wallahi, ya Cék, aññí keéngorí hoitám hoi no fari. Toóu ekkán hoi na hálot. Hon fara no hoiyúm háli. Uggúa maiyafua gura aijjó 20 bosór no fura. Wallahi, bicí sintar hálot. Aññí hoi fari de yián hoiddé. Tóile ibáre eçé Mokka Córif aner, au Jidda Córif aner, au Taif Córif aner, almuhim Saudi Arob aner. Eçé aibí ekkuare bou. Awwal golot, ibá ehéramor mazé neká gorí no fare. Tóile eçé Mokka Córif foóñsse gái de óile, tóile hoóde age umra uwá gorái félo. Tói umra hone goráibo, eçé dibar honó gena nái. Tói ibáre ehéram fenái hone ainné? Ehéramor mazé neká dile neká sóiyi óne? Umrar ehéramot sóiyi no, hózor ehéramot sóiyi no. Tóile ehéramor mazé neká diyé de óile neká batil, neká ibá sóiyi no. Toi ibár baade yó maiyafua ainné, súra deháiye de, ajib súra. Dekí maiyafua fóol óigiyoi. Ói aññí biya gorí. Moóra aiyé de. Moóra aiyé dóijje. Eçé aiccára saádde uggúa manúic, ibár boóc 60 bosór. Ibá honnúa hóor buli táijje, motárottú ainto de hóore, macállah, keén ehtimam gorér añár hóore. Hóde ibá tuáñr zamai. Keén añár zamai? Añár fothú deikké de ibá noó né ki? Hóde ibár fothú né háli ín bicí gura táijje, 30 bosór age maijjíl de fothú yián. Ehón Photoshop loi di ar dhila gorí félaiye, noiya, noiya dhila gorí félaiye. Age to ín sura aidi, abyad fi aswad. Au ehón diyaré de bura manúic ibár fothú mari hoto dhila gorí di félai fare. Tóile ó bái, jawwalor biya bicí musibotta biya. Skype-or biya, ikká aibir biya. Tóile ikká aibir biya hoto dhilla, ikká aibi hoto dhilla biya óigiyoi. Hámaha zorurot, bou loi zamai loiyaré házer on, ekzonoré ekzone sinon, ekzonoré ekzone dekon, ekzonor hákikot ekzone zanon. Óite fare mosolan, honó ekzonoré kompiutaror muúntu bou goráiye, ibá tuáñr bou. Híba bou ibáre ar hoto zone no dekér, kompiutar walaye no dekér, awwal cúrur maze kompiutar walaye deháiye de, hídin sejjil gorí no lor. Íde eçe tesjil di félaiyé, tuñí hoóidda no faro ín. Kiyólla? Tesjil yián donor hékmot ki? Híbare zehón decór maze tuáñre deháiye, hédin kompiutaror maze góli ar ibáre Mokka Córifot nili faribó né ki? Né, yián to no faribó. Tóile ibáre deháiye, zai toré bóri félaiyé aññí. Yá ki gorá forer? Añáttu kessú hájot asé, añár hájot tin fura forer. Sóiyi salamote zaibo faribi, honó kessú, honó ki hoói no faribó, enne óile aññí yián duniya agagura lamai di, internet lamai di, agagura lamai di. Keén hoó bái enne? Masaib no fura de masaib. Eçé edde hoto góror mazé daháiye ezzon, ainné de arzon. Bouware kúltu no hoi añí, zamaire kúltu hoi. Duwá bái zoikká. Ek dhoilla mikká. Ek bái ahéri afandi, arek bái imam mosjid Jiddar mazé. Tóile bou zurer ítarar mazé dunú báiyolla bou zurer. Dunú bái ítare daháiyore zuijjé de. E góror mazé yó loizaiyé, sána subhána sur goillé hondilla gora fore. Toi dunú bái ítara bou dunú dol óile. Utare no hoibo, añár zamai bái imam, utare no hoibo, hoódde aiccé neká gorí félai baade hálle, hálle bólli. Fúrai giyé neká gorí baade, fúrai giyé ar hás sinta hone gorer. Tóile loizaiyé de ke kari gorí nomás forailo de. Zamaire dekí óre hanat de hondilla gorí de félaiyum, de félaiyum, de félaiyum. Híba hítalla zurer de no. Híba afandi ar uggwá hítalla zurer de. Tóile óite fare bouwor kúlti óite fare. Hétolla ó báiyain ól, añáttu zawalor neká yián háram ó bóli no hoiyúm añí, hálal ó bóli no hoiyúm, lekin yián fosón no, yián cúndor no, yiánor musibot beci. Murdar muk sai fare né? Morot fua óile masalan, يكشف وجه الميت. طبعا هذا سؤال مهم بعد صلاة الجنازة. طب خلينا نتكلم حتى قبل صلاة الجنازة. Dóro masalan, añárar góror mazé morot fua uggwá mori giyói. Tóile híba biyata boz asé, masalan, góror mazé aró oinno maiyafuain ól asé, ítara aái saito saá dóre sai fare, náki boz háram sai no faribó, wala báibou háram sai no faribó, wala dessós háram sai no faribó, wala nonon háram sai no faribó, wala sangthiyai sai no faribó, fare né? Morot fualla honó forda nái mugot. Morot fuain añárar rastar mazé añçibar cómot forda di añça fore né? No fore de no ni? Toi rastat maiyafua uggwá añçi uçér gái, tóile íbaye zeén forda di, añáttu forda diya foribó né? Híbaye añáre dekér de no ni, añáttu honó guná né? Morot fua zinda zendilla, mora yó hendilla. Maiyafuain, farar maiyafuain beggúne saidé mone hoódde óile, añárar farar mosjidor imam mori giyói, añára beggúne abas fúintam, añára to saidé mone hoór hámaha zaiyum. Farar maiyafuain beggúne sai faribó né? Beggúne sai faribó. Illa ekkán ham óiye dé óile. Honnán, yó dai bilak gorá gorí diyé dé óile, ó diyé dé óile, onnán sári diyé dé óile, la, yián no faribí. Fitna óiye dé óile no faribí. Tóile maiyafuaye morotfua sai fare, illa zodi fitnar dhor óiye dé óile. Fitnar dhor nái dé óile, la muckila. Lekin zodi uldha óiye dé óile ká, aks óiye dé óile ká, maiyafua mori giyé dé óile ká, yó mazé farmal maro. Tuáñr boz mori giyé né, duniyar mazé boi óiba, zi óiba. Bozore boz hoó de ki, Allah bozi hoó de. Boi óiba, zi óiba. Hodún góror mazé fiyalan boi óiba, zi óiba. Ar hodún góror mazé gastel, la bo wala zi, bal hori. Males guccá no óiyo. Hodún górot ar dhilla. Tóile boz mori giyé goi ala, añí sai fariyum? La, sai no fariyum. Farmal mar. Toi ziyate tákile sailam de no nin. Ziyate tákile saile de ehón sai no faribi ar. Tóile bou mori giyé goi zamaiye sai faribo, neka báñgi giyé hoto zone saito no de. Muk modrub, monfuk diyare kula foribo. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigir mazé só, Hozorot Abu Bokkor moijjerar gusul goráiye de honen, bouwe Hozorot Asma binte Umais. Hozorot Fatima moijjerar gusul goráiye de honen, zamaiye Ali ibne Abi Talibe. Zamaiye bouwe gusul gorá zane de óile, maincé no goráiyo, ítara goró, ezzonor ezzone. Kiyólla? Tuáñrar sotor tuáñrar bútore táke fán. Cúndor gorí gusól gorá faribó. Zamailla bou hálal, bouwalla zamai hálal. Tóile cúndor gorí gusól gorá faribó. Ar zone goráile hoor diya foribó, bout dhilla gorí arir. Saf sutara tamam no fán, ekzonore ekzone faribó de, bou zamai faribó, zamaire bou faribó. Ar honó kiyé no faribó. Taib, neka báñgi óine báñgi no zagói. Taib, yar baade hon aiyé. Honó uggwá maincé janazar muk, janaza forai baade sai faribó? Rosul sallallahu alaihi wasallamor hoboror mazé di, uçíbar cómot mazé Al-Mughira ibn Shu'ba min duhatil Arab, Arabor bútore beca beci demak wala maincór bútore tákkil. Oñçiba félai diyé, beggúne deké fán gorí, dami oñçi tákkil. Fori giyói, añár oñçi, tiyai sobor goijjó. Meçi félaite beggúne tiyai sobor goijjó, añáttu oñçiba lager. Oñçilla lami Rosul sallallahu alaihi wasallamor kual mubarak sá suma diyaré uçí diyé. Ya Mugira, iín kiyá goijjós? Hoódde yián añár arzu. Ahéri manúic nobiré suma diyé dé aññí óifan. Ar honíkiye ói no fare fán. Ó fi'lan íba ahéri manúic Rosul sallallahu alaihi wasallamoré suma diyé dé. Honó sahabaye inkar goijjé né, mora manúic uggúa tui ki saili? En honó hoiyé né? Honó sahabaye de asé endilla no hoó. Bal yar bade arekkán masala. Yián bicí hoijjar masala. Aññí hoóidde háma goríbolla no, hélla no goijjó. Lekin honó zagat fare né, yiánolla hoóidde. Dóro mosolan uggúa maiyafua mori giyói. Hoborostánor mazé loi zaiyára, alga manúic ódune hoborot lami maiyafua íbaré dofon gorá faribó? Zamaiyó no, fuaiyó no, bafó no, alga farar manúic ódune dofon gorá faribó? Yián hobe enon. Yián bicí hoijjar masala. Aññí yián hoóidde hámaha goríbolla no. Lekin aññí ekkán onoráre kissá hoói. Hozorot Usmán ibne Affánor bou Rosul sallallahu alaihi wasallamor zer fua Ruqaiya. Zeéñtte niki wafat óiye, hoboror mazé honnúa laimmé? Keén hobo enon? Abu Salama laimmé hoboror mazé. Aññí lamai diyum. Rosul sallallahu alaihi wasallame en no hoóde ki, "Ya Abu Salama, tui ki egana? Lor, bair ó. Aññí baf así, zamai asé." E hotá wada asé no hoó. Abu Salama laimmé de yiánot ulamaye dukultú juab der. Yáni dunú jamaatolla dolil. Ek jamaate hoóde mori zaigói baade dofon goraibar cómot maiyafuaré oinno maincé fare. Kiyólla? Abu Salamaye faijjé de tálla. Ar ek jamaate hoóde no fare, Abu Salamaye faijjé de kiyólla? Nobir dudu bái de tálla. Toi dudu bái óile ze cúddo sáñsa lami fare, héndilla dudu sáñsa lami fare. Ó fi'lan Abu Salama Rosul sallallahu alaihi wasallamor dudu bái. Hétolla hoiyé de agolé diba hoijjar masala. Tóile incáallah intaháina, Allaye toufik dile aiyédde háftar mazé, aiyédde cónibare Mosjid Al Muhaimidor mazé Lailatun Nisfi min Caban, Cabanor 15 tarikor rait, tamaman hé raitot, Cóbe Barat. Mosjidor mazé zedún noóibo hédun bazarot óibo manúic. Bazar to macállah, bazar. Bazar mani bazar, bái giyói de hodukkar bazar. Héçe bútore nai te, bái giyói. Hodudor bútore nai. Hoçé hoçé giyói, insaf nai. Incáallah, aiyédde toufik, aiyédde cónibar dol óiyum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.